Question number 2. Borok ni jotton selain naharmung kotor tamo. Oseng mung ni naro jepuro payo. Sing tamo no wansu. Sini oseng sero jen nangmani. Rangri borom. Obo man kangkeno ongka hanai sing wansugo. Obo no sini langmani jotton selai kotor kuk naharmung hanai sing bekha beralai tonglayo. Piaba sing elembago kipili paike sing nugo borok ni naharmung kotor kukle osungsani rangri boromno mananiya. Piaba kaitor singno tui tamno wansukha. Kaitor tamni bagui singno osungsaro tubukha. Abono manani se borok ni jotton selai kotor kuk naharmung ongkha kaitono singsasa khlainani tei kaitoro molbrum brum ni bagui tongthoknani. Singnugo 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Hakenorok mungsasik samung khlaipano sapano ningphano norok bebak samung kaito lobjana teke khlaidi kaito signo sawo sini jotto samung kaito ni mung simino lobjak thung abno tunyo sing nahar thai tei abno tunyo khlaitai abuni bagui sing poito khlainai ongoi sini chathariwo kaito ni mung de lobjak sini kok sataniwo kaito ni mung de lobjak eba ke kaito ni mung lasima singsa de ong abno tui wan sugui sing yapiri satai obonongkha kaito ni mungno singsasa khlaimani tei kaito no kiriwi himnai khoroksa poito khlainani langmabo piaba sing o elambakno jora jora o sing nangya jagao thepao piaba obo kaito ni mung bojaga lobjak aboning angbo kahamke saimano. Psalms 73:25-26 nonokari sukna ho ani tei tamotong te o hasakao nonokari mungsano phano ang manna musungya obongkha khoroksa kaitono lobnai borokni bukha sing poito khlainai ongoi kaitoni mung singsasa khlainai bukha tongna sanango sing kaitono kari sini mungsa pano khatungjaknai kri te khabera sugui manjaknai bu kri o elambago sing srai kenago sukna hao kaitono kari te o hasakao kaitono kari mungsano pano bukha berajaknai kri hini sawo sing tolaunugo ani sakmang te ani bukhase phan bai phano kaito sani bukhani phan te animal brum brumni manthai banta sing osangsaro phaimani sini jotton slai kotor kuk naharmungle kaito no lopnani simise kaito no borom brinani simise abo bukhuk bai simia jepro poito khlainani langmao o kokborok phai sokpayo sing oronugo bukhani jotton slai phanle kaito rose sing mungsasik maniyo ya mungsasik borogo ya kaitoro simise sing khom te kaitoro simise phan manmani obonongkha kaitoni mungno singsasa khlaimani tei kaitoro se ani bukhani phan tei ani mol burum burni manthai banta kaitoro je mansukna nangmani kaitoro simino bukha berawi kaitoro simino khatungui tongmani sungsani jotto mani slai obonongkha khoroksa poito khlainarok kaitoro lobui tongmani langma hainu haising elambago naileno Psalms 86 verse 12 osubayung ani kaitor ang nono bukhari sugui hambai dinai teinini mungno molbrum brumno singsasa khlainai naidi wansudi khajani takhokte bhoksong sing jisuno poito khlayu hnile sing salayo sing belai Christian kaham sing girjarago kaham no thanglayo aipano sini o langma kaituni mung lobna bagai kaituni mungno singsasa khlaina bagai bukhari sugui de sing hambai ri tong tei molbrum borni singsasa khlaina bagai sini puila naharmung todetong sing phataro thangdi nogo tongdi bolongo phano jeheno phano akaitini mungno lobjana bagise sini puila naharmung tongna nangnai poito khlanyoni naharmung jepro kaitini mung simino singsa khlanyani bagai kotor ku khewan chugu hinke bojot to thayano kaitini mungno simino singsasa khlainai bo sakbai thang sakni musungma kabangma phaipano kabangma samung hamiano chana musung phano kabangma ningmung hamiano ningna musung phano kabangma baya hamerok bai tongoi godalna musung phano bo godal yawi kaituni mungno simino singsa sakhlaina hini sakno katri tonnai Isaiah 43 verse 7 ani bumungno ringnai rok ani singsa sani bagai ang snamarokno ang bono takha tei ang bono sakmang rikha oro sing srai kenugo kaitor bororokno tamni bagai takha tamni bagai snamkha oro saw ani bumungno ringnai rok kaituni bumungno ringnani tei kaituni singsasano prokas khajani takhokte bhuksong sing poito khlainai ongoi nini o langmao
chini thangtani phaitani kok satani chathani ningthani risum thani kaituni mung re singsa saung eba khe kaituni mung lasima singsa dong obono tui wan chogui naidi sing bojaga o basajak amnagi paithago obono borokni joton hle kotor kok naharmung le sungsani rang ri borom man suknaniya o sungsano man phlainaniya phiaba kaituni singsa sano tei bobai mol brum brum khaksangai tongnani se phari kaitoro sing kha bera layano hambai.